Corporación Unificada Nacional de Educación Superior CUN. Método de transporte. Método Vogel. Investigación de operaciones 2. A continuación veremos los pasos a seguir por el método Vogel. Ejemplo: la empresa tiene 3 fábricas, Bogotá, Medellín y Cali, y posee 4 grandes distribuidores de sus mesas, A, B, C y D. Los costos unitarios, oferta y demanda mensuales son: podemos ver que en la tabla que tenemos no encontramos el distribuidor 4 y la demanda y oferta no son iguales. Tendremos que igualar la oferta y la demanda. Crearemos una columna más para el distribuidor 4. Como podemos ver, hemos creado una columna 4 y a esta le hemos asignado la demanda faltante. Ya hemos igualado la oferta y la demanda, y al distribuidor 4 le hemos asignado una columna con valores en 0. El método de Vogel dice que tenemos que restar los dos valores menores de fila y columna. Costos. Como vemos en la tabla, los valores menores de la fila 1 serían 5 y 0, de la fila 2, 4 y 0, de la fila 3, 6 y 0. Asimismo en la columna 1, 5 y 4, en la columna 2, 7 y 6, en la columna 3, 7 y 6, y en la columna 4, 0 y 0. Una vez obtenido todos los valores, buscamos cuál es el mayor de los resultados. En este caso sería el 6. Por eso trabajaremos con la fila número 3, Cali. Ahora buscaremos el valor mínimo dentro de la tabla, el cual sería 0. Tenemos una demanda de 540, pero una oferta de 140. Procedemos a ocupar esta celda. Tenemos como resultado esta fila saturada. Procedemos a marcarla. Ahora nuevamente tenemos que realizar la operación de restar los valores menores de los costos. Los valores de la fila 1, 5 y 0, fila 2, 4 y 0, columna 1, 5 y 4, columna 2, 7 y 6, columna 3, 8 y 7, columna 4, 0 y 0. Una vez obtenido todos los valores, buscamos cuál es el mayor de los resultados. En este caso sería el 5. Por eso trabajaremos con la fila número 1. Ahora buscaremos el valor mínimo dentro de la tabla, el cual sería 0. Tenemos una demanda de 400, pero una oferta de 600. Procedemos a ocupar la celda. Como vimos, hemos ocupado toda la celda con 400, que corresponde a la demanda. Ahora la demanda de esta columna quedaría en 0 y la oferta de la fila en 200. Ahora marcamos la columna saturada. Procedemos nuevamente a realizar la resta de los costos mínimos. Esto sería así. Una vez obtenido todos los valores, buscamos cuál es el mayor de los resultados. En este caso sería el 3. Por esto trabajaremos con la fila número 2. Ahora buscaremos el valor mínimo dentro de la tabla, el cual sería 4. Tenemos una demanda de 120, pero una oferta de 100. Procedemos a ocupar toda la oferta para esta fila. Como hemos visto, hemos saturado la oferta total de la fila. Procedemos a marcar la fila saturada y en la demanda de la columna 1 nos quedan 20 productos. Ahora nos queda únicamente la fila 1. Entonces los valores restantes se los asignaremos a esta fila en su totalidad. Marcamos en su totalidad cada fila y columna saturadas y tenemos la solución
por el método de Vogel. Ahora debemos hallar el costo asociado a este problema. Por consiguiente, realizaremos la operación correspondiente. Esta sería multiplicar el costo por la cantidad asignada a cada celda y sumar todos los resultados. El resultado de esta operación sería 1780.